Dameni di debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhuna. Hatani di bata imana gabi jamita di bagasan Minggu tasadarion. Nata surat mai di buku adung-adung bidutolu mamuka mai sian ayat 40 sia sahatu ayat 57 songonon mahatana takasma tapa ihut-ihut sai mabak-bak do ilu-iluni mataku dang marpasadian dang marhasonangan paima manatap manonggor jahoba sian banua gicang mataku pahol sorohaku taringotu saluhut boruni hutakku sai di paburu-buru musukku doau songon pidong soada paralaan nunga diredepon nasida nguluku di bagasan godung lam ditopas sodope batu tuau nunga pola disalpui aik ulukku pola hudok tosma anon hosaki jadi hupa jauh-jauh ma gowarmu ale jahuba sian godung apala nabagasi ditangi hon hodo suaraku unang tung padau pinggol musian hoi-hoiki dohot sian angguk-angguki jonok doho di ari uju na jojo au tuho nimmudo unang ho mabiar ima sahakna huria nahina holongan di bagasan gowarni Tuhan Yesus nunga takas taboto marhiti-hiti tikting ni mingguta napabotohon naung sahat hita tu minggu inpo kapit namar lapatan jona maau jadi alusak kuma ibana jala topik minggu tasadarion madok jonok do debata uju jauh-jauh au Tuhan dekat tatkala aku memanggil tentu meragam do natahilalahon pribadi lepas pribadi saliling mangulu hita di tanoon adong mai naholan digohi ekel las niroha adong mai na digohi tangis manang arsa niroha na pasti na boy dohonota namar sika sorin do akan nama sai ro tu nguluta hobar doi songon hatani tu hatta nama dok imana tasura di buku parjamita tolu luhut na di hasyanganon martiti bedo segala sesuatu ada waktunya ada batasnya ra sugari disuruh hitalah memilih pasti kita akan memilih sukacita pasti tapilit akka las niroha di nguluon ai dipatuduhon las niroha ido akka ekel kesenangan kebahagiaan jala dipatuduhon arsa niroha ido tangis angguk-angguk dohot lan akana asing jepek dohonon ngulu na meragami
si tahu ikon ado pandoi. Kita tidak bisa lari sian kenyataan ini. Hurian itu hatta di minggu info kapit sadarion boy dohonon berita habok niroha, berita kesedihan, tangis, ido Jepang hita di turpuk jami tahun. Ai saya tumatangis do panulirang Jeremia hinorhon ni hamaolo namasa di tonga-tonga ni bangsa Juda uju terbuang tu Babel. Saya tumatangis do si Jeremia di do nakid di ayat 40 siai sai mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Masai di ngolun si Jeremia ala bangsa Juda nunga aguan ragam ni akahasonangan, aguan las ni roha di tonga-tonga ni nguluna sida. Sadok tung dangol situtudo yang go pakilalaan ni bangsoi di hatiha namasai. Dina saya tu matangis, dina saya mengadungi si Jeremia, makirim di holong ni debata, asa saya di salpuhon manian si taonon na doki sian ngulu ni bangsonai, songoni nang sian nguluna. Ainunga tung macai mahap situtu si taonon na sahat tu panurirang Jeremia. Saya dihirim rohana salpu manian si taonon na doki sian ngoluni bangsoi. Belga situtu do yang go pakirimon si Jeremia asa tung di palua di bata bangsonai. Sian hasusaan namasa ido ubahen nasai jojo panurirang Jeremia tu debata di adung ni panurirang Jeremia i rikot situ tudo dihita laho mangalapati adung tangis ni si Jeremia i. Dia mahina rikko ni naboy au honoton tungolutta. Adong dope pos ni rohata ujuta jauhon goar ni debata. Ai boy do honon yang go di partikian sinuangon torop dope naung gabelilu hapor siaonna olum molo masa si taonon di ngulunay. Sa itu matangis do na manggohi rohana maol siat hata apul-apul sian akadonganna aku ni di zaman nalam tu maju naon nunga torop halak na meragukan huasoni debata. Nunga torop halak na meragukan gogo ni tangiang. Ido ubahen swapala di harocot tobe parsauran na dinggan parsauran na rosu doho debata marhiti-hiti peribadatan manang permingguan. Alani di minggu info kapit sadarion majauhon hita sada-sada asa tutu si tutu naikon mulak pos nirhata holan tu debata. Holan debatado natuk laho mangalusi ragam ni pangidwata marhite tangyang tatu ibana. Naing mahita songon panurirang Jeremiai
nasuolo macohot majouhon guarni di bata asa dipalua hita sian ragam ni akahamolon sian ragam ni akahasusaan holso arsa ni roha dalam mulutung masa akasi songoni di pardalanan ni nguluton unang madili unang tahutan unang mabiar ay tukdo di bata mangalehon sikakna akalas ni roha saliling porsia hita tu ibana unang lupa hita martangiang lahu majuhon guarni tuhani jala ikon holan tu ibana do hita marpos ni roha marpangusadian dohut marpakirimon airadi do di bata mangalehon akan narikoti di ngolutta di hamuna kamanami nanami dongan nahina holongan ni Tuhan beta tung tangyakta tu di bata dang maral sahat tu tikyon dada marlapatan ni naung ditadikon Tuhani hita dada marlapatan ni naung dau ibana sian hita dada marlapatan ni naso parduli ibana tu hita hatani di bata nama dok jala jau maau jumpa di ari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho au alani naing matoktong di bata nasai tapa tujolo di ngolu taun sai tu ibana mahita marpos ni roha dohut marhaporusan naing songon panurirang Jeremia hita atik pe lungun pakilalaan na sa itu matangis ibana hotdo haporsion na tu debata porsiado panurirang Jeremia bahwa Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang berseru kepadanya mulama sape di nguluta ragam ni akasi taononi sotung lupa hita majuhud di bata marhiti-hiti jakatang yakta hatan itu hata madok pasahat madalan mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon alani unang mabir unang takutan unang say mangasahon gugu unang say mangasahon pikiran sendiri lahu mangadopi hamaolon namasa tungolutta ido na pinaingo ni poda Raja Salomo tuhita didok unang say marpangusadean ho tu pikiranmu sendiri asa say marhaposan tu jahoba maho unang marpangusadean tu pikiranmu sendiri ay molo fokus holan tu pikirata sendiri do totu lam gudang ma rosukusukun tu hita madok buasa masa nasongono di ngolukku burju doau partuhan doau doh lan akana asih suku-sukun si songoni dang jupang hita solusina ala say roha rohata sendiri na say tapatujolo di ngoluon ngulunya kena porsia tu di batado nadapotan pasu-pasu jalan ngulunya kena porsia totutu di batado saluhu na ditinggakkon di pasahat di topason saluhut nama bahen sorat nguluna
tangiang do guguna tu di bata. Naeng songon panurirang Jeremia hita tumpe sian godung na bagasi tutu ibana jauh-jauh tu de bata jala terancam nguluna alai pos dorohana na tuk do de bata paluahon ibana nading gado ngulu na fokus na konsentrasi alai ikotong do hobar tu pamakeon hobar doi bahenon tu peakna di hamajuan di zaman sinuengon tang songon aju lebih punguan kur marede molotiki ujuda danek ibasa dingo do sampai hafal ulu sampai sesa papan tulisi mula-hula mai disurati dirheni sampai ingot iba di hata-hatana tanpa teks anggonuain fokus nihita kana marede namar kuron dak tu dirhebe tu teks nai nama sipata si doroha saya ningon-ningon rupani suarong namar nida boy do fokus aleu nak pa fokus su holan satu arah molo pe itong iko satu arah hita tong maikon botoon parpeakna anggo hola tu di batado fokus ta nauli nadinggan main nanaing do honon kita fokus harus memperhatikan apa yang harus kita fokuskan. Jora mahita tiang manginang unang asal fokus sipata tabereng amat tanda dijului mananginat tanda dijului ini ngorupani unang apala fokus siya nama muka sa tuna paujuk kosongonot terus ayaw pinamarjami taon fokus do sipata gumudang do nahu jahaw nahu suration siya nahamu nahu bereng ido naginoaran pangaradio ni diri kita harus mempersiapkan segala sesuatunya itu supaya memuliakan nama Tuhan bukan asal-asalan gudang domadok di partikia sinuengon akar ruas ni huria ay majahado paditay di jamitanan ninna molo sadar do naman dokoni umaol do pangaradio ni dirina diakka ulaw si songoni siyan na polung tubu jong-jong dilanggatani dia harus mempersiapkan waktunya buhado jamitanay isi ni khotbah nay asa unang mangaran dan nama dok na subuhi marjamita tanpa yang dipersiapkan alai marmana do seseorang ini supaya khotbahnya itu benar-benar terarah unang asal dipadohi gabi songon na padohan nina asing mago pusuk ujunga salpu-salpu majamitana asal maipadohi enga habis kamusna dan adong besido hononna ujungnya ya itulah dia alangnya kehabisan modal kehabisan bahan manorui nama ai babi ulur soni ai habis si jamita honoto si hata honoto terbayang matari matiba aka persoalan namasa alani dihamok kaina nami amanami ruas ni huriah HKBP na hinakolongan itu Tuhan Yesus songonani dohani persoalan tentang mendengarkan firman Tuhan bukan bagaimana orang menyampaikan itu tetapi bagaimana kita menerima
Molo jago do hita, molo denggan do hita majalo hatai, badingkan maro hatta. Suapala jagupe, jamita ni parjamita, molo jago do hita, tajakkon hatai, idono umuli. Adong do paresesu, tatadda do rai, aledak pola sidok guar. Ya, kok bahannya monoton. Hera swadong do nada muruk manang ilikna. Dia baca itu secara monoton. Tetapi banyak orang yang menjadi mengeluh. Mengeluh akan natu mangihon jamitai. Aladang adong dinamika naik turunna. Merduk dus suarai. Hola disuarai do nanang do honon nanang ingoton ni namanangihon. Bukan isi khotbahnya. Itu nagabi soal, itu gabi persoalan, itu nagabi masalah. Artina hola nang tabu-tabu di siparioni do HP. Mulu rohita manangihon jamitai. Bukan hati kita bagaimana untuk meresapi apa kata firman Tuhan yang sudah disampaikan. Alani taingot mak. Iman bukan untuk perasaan didengar, tetapi tetap untuk diserukan, walaupun belum melihat jawaban. Alani sotung masadi hita, pajono diri tu debata. Tumpe tuhatai tidak langsung mengubah keadaan. Alai ikon manok tong mahita mangidu majauhon warna nabadiai tabotodo yang gonguluni hita jolmaon sai torus dope sahat rasi rasa nuaing digohi rohabiar dangadong hepeng mabiar. Itu kan? Buhana manon, songon dia namo dana ngane sekolah, ongkos nion, baju nion, dinas nion, baru permangan nion. Enggak ada uang kita takut. Dunggok hepeng nak lam hebat mak biar ni rohana. Madok sari-hari ro pangarap poki. Di dia manuang di ITP, di dalam dia manuang di Songgopi. Lam tababirna. Naneng dohonon na bahwasanya kehidupan kita di dunia ini ya seperti itu. Ada susah, enggak ada susah. Atong molo songoni songon dia nama ngoluan. Penyerahan diri hanya kepada Tuhan. Tangga dong asing siani. Molo saya digohi rohai biarido hita nama ngoluan ala takas do portibio dang jupang hita hasonangan songon napi nangido ni debata totuikon holatu ibana do hita marhapurusan. Ido ubasa didok mengucap syukur dalam segala hal. Mau kaya syukur, mau sedang-sedang hidupnya syukur, mau pas-pasan juga syukur, mau menangis syukur, mau bersukacita syukur. Itu dah. Itu munani dokna mensyukuri dalam segala hal. Yang ngohola mensyukuri lasni rohai, sohola Kristen bena menikmati nasongoni nama botei. Sudah dojolma. Alai mahatadian ni halak siton Kristus nak sasitong nak bukan karena dia bersuka cita maka ia mengucap syukur. Do ujung masa haparironi ikut tuk pikiran guna rohana hapor siaonna madok mauliate tu debata
mensyukuri segala sesuatu yang terjadi dalam hidupnya. Asa molonu ngarap kita makilalahon maka porsyai mengucap syukur dalam segala hal. Disido takas ngoloni seseorang namar Tuhan do ibana. Alani dipangidohon di bagasan turpuk jami taon tumpe tuhatai tidak langsung mengubah keadaan alai manoktong mahita mangido majuhon warna nabadiai manang nasongo dia pe anggota ringot tu hapor siaoni sotung muba alani sonang jalan merdalan mahita rap doho Tuhan saliling mangulu di tanoon na pasti marhuaso do debata lahu paluahon hita sian ragam ni akapar maraatta jalan marhuaso debata lahu mangalehon pasu-pasuna tu hita ganup marsada-sada atong tahapor siay maibana saliling mangulu hita amin martangyang mahita maulate matuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan minggum Arianon nunga marsaringar hatam di tikion asa tung dihasiholi roham hami majuhon guarmu nabadiai disude gulmi ningulu nami lumo bituhan diajari ho hami asa toktong unang lupa hami majuhon guarmu saliling hami mangudu di tanoon ipasunggulo kotu hami Tuhan asa unang sayu pangasahok kami roha pikiran nami parbinotoan nami dinalahu madalani ari-ari ningulu nami alai naeng ma tung takas hura jumi hami ho Tuhan silehon pasu-pasu di ngulu nami ho Tuhan silehon gugu las ni roha di hami atau ngasi marohan sai rapon homa hami jala pasu-pasu hami pasu-pasu ulau nami nahu ulah hami manipat nasaminggon jala lehon magugu dinalaho manguduti aka ulon nami tuakatiki namangihuton Tuhan disudi akan napinasita ni rohanami pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga saluhu nai Tuhan sian pamotuan mudoi alani hasima roham dihami pasikop jala patulus ma sude akka napinangido ni rohanami tuho mar hiti-hiti tangyang nami unang loas hami madili mulo so jupang akka pangiduan tangyang nami alai sai papos marohanami jala pasonang mahami asa sai toktong marpakirimon tuho dia ka ulaon di tonga-tonga ni huriam udang Tuhan nanai ikosi ulahonon nami si hubasan nami dang terbaik kami mangasahon gugu pikiran nami alani urupi mahami disudiaka program nanang si patupaon di tonga-tonga ni huriam pasada hami di bagasan holongmu pasada hami Tuhan di bagasan dos ni rohanasian hoi asa tipak jala marmulia guarmu dia kaparulau nami marhiti-hiti huriami padau sian hami ragam ni akapar maraan uti-utian ni sibolis huaso ni portibion sai pasonang mahami lahu mamuji pasangapon ho di ari-ari ningudu nami urasi hami sia dosa nami nagudangi asa tung tama hami Tuhan majalo pasu-pasumi di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyang hami tuho amin.